Baik. Gapo dio, Bio? Somo manggil ore nok rilek tak leh. Tanyo gapo, Bio? Samak aku tak tengok lamo doh, beloh-beloh hari doh, gi di mano? Ho, sekalo tesi dio sini, pak minum air, pak make. He. Ha. Tok tahu lagi ko, sayo baik Abe Said, Bio. Buat apo? Abe Samak lo ni ke. Apo pulok dio, hok buleh sehe ko? Tidok buleh sehe lah, duk sepita. Ambo pun tele tengok sedaro hari tu kelih dio gak. Ambo duk mau nak dale sepita. Pade tok tengok dio pun hi. Pah tu lagu mano kito doh, Bio? Aku tak sedak lalu. Ngo Samak ni buruk baik come lawa pun mace gu kito hi. Pah tu? Kito keno gi sepita gi tengok lah. Pah tu kalu kito tengok, nok wak gelik? Kito wak gelik lah, kito tanyo dio. Tetu tiak-tiak duk sepita keno nunggu ore sakik. Ha, kalu gitu, kito gi jale sepita. Cari hi, alik mano baku dio, kito duk lewak doh ni. Nu Bio, kito tengok apo dio nu. Aduh lah. Hasil lah. Aduh. Bakpo, Mak? Mu deme lagu mano, Mak? Ha, royak. Abe tanyo ni, amo tanyo ni. Amo nok tahu jugok sebab Abe Mak ni deme ni ado sebab-sebab gapo. Ko Abe Mak isak rongkok bau ni? Wah, jange sebuk bendo tu, Said. Aku bereti 3 bule doh rokok. Hah? Aku bereti 3 bule doh rokok. Bereti 3 bule? 3 bule doh, yo. Dak, aku tengok baru ni, belum pado mu masuk sepita, aku jupo Pak Setibah mu duk isak tu. Aku isak pun aku isak. Aku mitok ore beli, aku tak beli doh, aku bereti doh lah ni. Keno ke dio, Said. Jadi dio bereti beli. Dio isak kedak ore. Gini, Be Mak. Ambo nok tanyo ni, sebab apo ko Be Mak sapa masuk sepita, duk dale sepita? Tetu jugok ado penyakik ado ke? Ke sikik sangak, Said, aku tok suko nok jadi gini. Ke gapo, Be Mak? Aku tok tahu. Tok tahu. Aku beli ubak keda hok jual kaki limo. Aku beli 2, 3, 14 pape, make hok tu lah. Bakpo mu beli ubak kaki limo, Mak? Oh, muroh lah, yo. Aku beli 16 pape sekali beli. He, aku nok tanyo mu, ubak hok pape tu lagu mano, he? Ubak hok pape tu gak mace sup bujuk lah, hok sekeping-sekeping tu. Ubak tu tok se ku, Said. Napok ore lemari seterik tu duk die, Said. Ko dio tok tahu. Pegawa umoh Hasie, Bio. Cik Tuan, jadi kito nok tanyo encik ni, guano yo dio jadi lagu ni? Ha, jadi gini weh, molek jugok tanyo weh. Dio make ubak hok ado sterok weh. Hok tu jadi lagu ni. Gini, Cik, ubak hok ado sterok ni, ubak hok lagu mano, Cik? Gini weh, ubak ado sterok tu banyok weh. Contoh dio weh, ubak cak labo meroh weh, dan jugok ubak cak muko sebeloh weh. Cik Tuan, jikalau kito make ubak ni, kesan dionyo lagu mano? Ha weh, kalu kito make ubak weh, hok ado sterok weh, dio buleh rusok sendi tule kito weh, kade-kade kito jadi punoh weh, bahayo weh. Agak lah, udoh iyo lah, rase lah. Derah kito nyeroyak denge kito, kito takuk doh. Said, Said, gapo bendo yo? Ado lagi ko kaki aku ni? Ado lah, jange duk turuk nafsu lah. Aku tok se doh. Sakik, deme, pening. Aku nok jupo doktor. Doktor lah dapak aku ngesohnyo. Nok jupo doktor lah. Soba Be Mak, jange nangih malu ore mace tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dok guano bunyi lagu tu? Kito huzur weh. Molek lah jugok kalu huzur gak. Kito jua ubak ni, ubak come, ubak rama bena lah jugok ore beli ubak ambo ni. Aduh, betul lah molek. Ubak batuk ado ubak batuk. Kito batuk tok nok tido nah male. Royak sajo ubak batuk ado, hok tok batuk pun ado. Mari kito buleh lape kotok kito. Oh, ambik lah jugok hari ni. Ado sayo serok tok make ni, serok tok se batuk doh. Kito nok tanyo ado keluluse ko ubak ni? Oh lah, ado lah. Keluluse ore sekoloh lamo doh ubak ni. Ado stiker lah jugok. Ado nombor daftarenyo. Ado nombor daftare. Ado sayo, ado sayo. Berapo ria ni sekotok ni ubak ni? Kalu hok besa gak 10 ria. Hok kecik? Hok kecik 5 ria. Tok leh kure ko sikik? Kito duk uzur ni tok leh nok kijo. Berapo abe noknyo? 30 lah. Oh, ubak rego 10, abe nok tawa 30? 30. Kalu gitu gak, pakai jadi ambik lah gitu gak. Ado sayo, ado sayo, ado. Muroh gak lah ubak ni. Patut ambo gi dulu lah deh. Ambo nok gi jua lain, banyok lagi lah ore ordanyo. Ore telepon tok ode nok terimo nok tadi. Tak apo lah gitu gak. Ado sayo, aku nok make ubak ni, nok batuk sangak. Abe Yo. Oh, mu Saing nge Samak naik eh. Hei, Abe Yo, ambo nok tanyo Abe Yo ni. Tanyo bendo namo ni? Sapo dio lisih nge ambo ko tengoh jale ni napok serupo ore perempue ore kato kan? Lagu mano? Ore perempue, ore tino lah, selisih denge ambo sakni tengoh jale napok bejale kan, tinggi rendoh, tinggi rendoh. Ore jua ubak tu sakni. Ubak gapo, Abe Yo? Ubak batuk. Pah tu? Aku beli doh lape kotok sakni. Mano, mano tengok? Oh, kuak buleh tebeli lah. Ubak ore jua rumoh gini. Ado nombor daftare ko, Abe Yo? Ado. Ah, tengok molek weh. Tok leh kiro ore lo ni, woyo Saing. Ni Saing. Ado stiker dio ko, Abe Yo? Ado lah, ni mu tengok ni. Ni, ni. Aci tengok ubak ambo ni, ubak sengoti ni, ubak ambo beli tepak farmasi ni, aci tengok ni. Oh, samo doh. Tengok gitu Saing, serupo doh, tapi hok woyo ni pucak. Abe Mak, aci tengok, hok ambo ni ado nombor MAL ko dok, Abe Mak? Ah, hok mu ado Saing. Ado lah ni hok mu ni, hok woyo kato tahu lah ko mano. Aku pun ado jugok. Mano woyo ko tengok? Mano woyo ko tengok? Ha, hok mu lain nge Saing woyo. Lain mano, Mak? Ha, hok mu ni woyo ado nombor MOK woyo. Go dio MOK tu Saing? MOK ni gak, Abe Yo. Oh, ubak buak di belake rumoh lah ni. Hok ambo ke, Abe Mak, tengok pun lain doh. Dio ado stiker KKM, Abe Mak. Sina lagi, hok ni baru hok original, Abe Mak. Hok Abe Yo tok sina, ha, tidok stiker KKM, Abe Mak. Ah, hok tiwe ni. Berak lah keno lah aku Saing, pade muroh pun. Saing, kalu kito pake ubak hok tiwe ni jadi lagu mano, Saing? Bahayo lah, Abe Mak. Jadi mudarak kesihate ore-ore kito lah, Abe Mak, bahayo. Ku tahu doh, Saing. Pah lagu mano, Saing? Tok selesa lagi hok woyo ni. Gini, Abe Mak, kito wak aduan lah. Abe Yo kena ko dok ore jua ubak tadi? Aku kalu jupo keda-keda ko, aku raso supo ce sajo. Abe Yo ce mano? Aku de lah ambik nombor kereto dio. Sakni aku ita tengok, mujo aku de ambik nombor kereto Saing. Ha, buleh wak aduan ko ni? Ah, mari kito weh. Mari kito gi wak aduan. Ha, sungguh.